Pemilih-pemilih ini mengharapkan adanya perbaikan pelayanan pendidikan dan pelayanan kesehatan. Nah, itu kan memang utama, itu kunci. Dimanapun kita berada di negara maju, itu yang utama, itu yang pertama. Karena tanpa kesehatan yang baik, kita tidak mungkin bisa bekerja dengan baik, tidak bisa juga belajar dengan baik. Apalagi kita punya keluarga gitu ya, anak-anak sakit, aduh gimana gitu ya. Nah, mudah-mudahan upaya kita ini bisa terwujud ya.